kartöflum úr þetta náðu kartöflunar. Vatn vel frá. Og í pottinn aftur. Sko. Svo byrjum við að mauka þetta aðeins. Og rétt að brjóta þar upp. Eins og ég sagði á að við þurfum alltaf að bragðbæta þetta með einhverju. Og það þarf ekki að fjölera það að við þurfum smjör í þetta. Og svo það mjólkaða rjómi. Það var í mjólkina. Ég sjokkir ekki fólk algjörlega. Það samt ekkert verra með rjóma, sko. Alls ekkert verra. Þá kíló á kartöflum. Og þá held ég við þurfum allavega 30. 30 viðbót. Og 30. Og örlítið meira for luck. Besta kartöflumús sem ég bragðað var endar gerð með sko 40% smjör. En þá veit ég ekki alveg hvað ég myndi að halda lækningarleyfinu. Sjáum hvað þetta gengur. Ég ætla ekki að setja sinneppi út í alveg strax af því ég vil að sinneppskornin séu heil og óbrotin þegar þau fara út í. Og það er náttúrulega alveg eins og með, það skiptir engu máli hvað við erum að gera að elda. Við þurfum alltaf að salta og pipra. Og svona, og aðeins. Sumir myndu setja hvítan pipar eða eitthvað svo leiðis, til þess að myndi ekki sjást. Mér finnst bara svartur pipar aðeins bragðbetri. Það er ekkert að hvítum, svartur er bara aðeins bragðbetri. Ég meina, eitt og sér, þá getum við verið stolt að því að bera fram þessa kartöflumús. Hún er þegar rosalega góð, það er nóg af smjöri í henni, þá hún er salt, það er pipar. En þá ætlum við að fara að skrefinu örlítið lengra. Eins og ég var að segja við ykkur, við þurfum matskeiðar sem komast ofan í hérna þessa krukku, það verður þetta hérna. Þannig við ætlum við að setja eina, tvær til að byrja með. Og sjá svo hvernig bragði verður áðurum við ákveðan síðan að hvort við viljum setja meira eða ekki. Og það má sjálfsögðu nota hvaða sinnef sem er, hvort það veri Dijon, skánst sinnef. Og þetta er náttúrulega alveg ógeðslega gott. Ég held að þurfa ekkert meira sinnef, við bara stoppum hér. Eina sem okkur vantar er að setja þessa mús ofan í skál og svo berum við þetta fram á eftir með lúksus Ingvarsson buffanum okkar. Sjáðu hvað þetta lekur niður. Og þá er það bara næsta skrefið og það er að steikja buffin okkar. Og við þurfum alltaf þá að nota alla helluna og við þurfum að keyra hana aðeins á fullu blasti til að byrja með, báðum megin. Og við þurfum náttúrulega smjör og talsverða að klípa að því, svo ætlum að bræða yfir til að steikja alltaf þessi ágætu buff. Henda þessu til hliðar og leið og smjörið er byrjað að freyða þá er ekki, þá skal maður ekki vera fljótur að setja buffin á því að maður á líka leiða smjörin að þagna. Ég veit ekki hversu oft ég skrifaði að sagt þetta áður en það skiptir þetta allir miklu máli því að þá fer smjörið kannski með sitt besta bragð, þá gefur það mest til matarins þegar aðeins byrjað að kannski karmelisarast er rétt orðið. Þau heyrið það núna að þetta er byrjað að hitna þess, dreifum smjörinu vel um allan flötin þannig að það sé engin hætt á því að buffin sé að fara að festast eða eitthvað svoleiðis. Það er stundum sagt þegar maður er að elda með smjöri að maður er líka ekki bara að hlusta, maður er líka að lykta þess. Þegar leið og smjörið fyrir að brúnast þá kemur svona örlítill
hnetu kemur í loftið og við erum ekki alveg komin þangað ennþá. Smjörið skiptir líka aðeins lit þegar að fara brúnast. Það kannski segir sig sjálft, brúnast skiptir lit. En núna, nákvæmlega núna, þegar heyrið smjörið byrjað að þagna, að það rétti tíminn til þess að ná í buffin sem eru búin að bíða henni í skáp og með að við erum búin að undirbúa aðra hluti. Og passið ykkur þegar að leggja á hérna, hellu með fitu á, að það að leggja frá ykkur. Þá fitan ekkert að skvetta upp á ykkur og þá þurfið heldur ekkert að hafa hana sérstakar áhyggjur að vera nálægt fitunni. Því að hún ekkert að fara að slettast alveg strax. Hitin á pönnunni ekki það mikill ennþá. Og núna leiðum við þessu bara að krauma varlega. Það þarf að gáa því að maður sé ekki fara að brenna neitt. Buffin núna forsteikt að þeir eru brúnuð aðeins að utan, gullin brún og falleg og nú fara þeir bara inn í ofni nokkra mínútur og það bara hugmyndin að elda þau í gegn. Og það tekur kannski svona 10 mínútur. 180 gráður, forhitaður ofn, svo gerum við núna skýrðasmjörið. Skýrt mjög smjör sem sagt raunlega bara bráðið smjör þar sem við tökum síðan mjólkurpróteinin frá. Þannig að fitan verði bara eftir. Og við ætlum ekki að bræða þetta með einum látum. Við ætlum raunlega bara rétt svona að bræða það niður og þá skilja mjólkurpróteinin sig frá. Maður sér það þegar maður bræðir smjör á hægum hita. Þetta hvíta hérna. Þetta hvíta sem í fitunni. Það einmitt mjólkurprótein. Og þau, þegar smjörið kólnar núna aðeins aftur, þá eiga þau það til að klumpa staðin saman og þá auðvelt að veiða þau ofan á smjörinu. Það gerum við rétt á eftir, við leiðum aðeins að kólna aftur. Leiðum svo að kólna. Sko varðandi hversu heitt á að vera, það að segja kjarnheitin á þessu, þá myndi ég halda að blanda villibráð sem á vera sko í kringum 55 gráðunar og svínakjöt sem flestir vilja hafa í kringum 70 rétt yfir þá held ég að 70 svona góð millileið. Annars engin sérstök ástæða til að vara hræddur við svínakjöt. Sumstaðar í Þýskalandi boðið upp á eitthvað sem heitir Hackenpeter sem rátt og menn ekkert að stressa sig neitt sérstaklega því enda, hún sjá, mælum þetta núna, stingi í miðjabóluna og mæli ég menn, þetta bara akkurat 70 hérna en þetta bara tilbúið. Nú bara veiðum við þetta út og hérna svona og við setjum dálítið að mús fyrir hvern og einn svona og svo buffin svona og lokum hérna rétt til að klára réttin og sæki hérna skýrðasmjörið og nú ég búin að taka mesta af próteinunum af ég ætla nú ekki að segja að það hafi verið alveg perfekt það örlitlar mjólkuragnar í þessu ennþá en eins og segja, ég enn að læra þannig að svona og að því þessi máltíð hún dálítið heavy. Það svona skera í gegn með smá rifsber. Þau eru örlítið súr og þau skera vel í gegnum fituna sem dálítið ríkjandi í þessum rétt. Og nú vantar okkur bara Ramón Bilbao, þetta spánverji hér. Og rétt aðeins að tekka á þessu aðurna. Og það má alveg drekka þetta sko. Svona gjörðu svo vel og það má ekki skilja krúið sitt út undan sko. Heyrðu, nú held ég að sé ekkert annað að gera krakkar en að prófa. Ég ætla að vaðið þennan hér því að það væri ekkert gaman aðeins annars og fitan fullkomlega eldaður í gegn. Við tökum smá mús og til að fullkomna þetta alveg Því að veiða upp eitt lítið ber og setja á miðuna hérna. Stundum kemur sjálf að mér óvart. Þetta verða að prófa þetta. Þetta er ríkt, þetta er stökt. Músin passar fullkomlega með.
skora okkur að prófa. Skál.